الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt di lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ar tcerɛit, nnuba-nwen, tadwilt-nwen, ad nuɣal ass-agi, ncallah, i d-yettɛeddayen yal ddurt, deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, yerna d ayen i yesqerdicen deg-s lmacayix i d-irezfen, i d-irezzun yal ddurt, d ayen i d-iṭṭaɛen ar tcerɛit, d ayen iṭṭaɛen timsal i d-iṭṭaɛen ar ddin, akk ḥetta timsal i d-iṭṭaɛen ar uwelleh d nnaṣa'iḥ i lɛamma lɣaci, wayen i ten-iceɣben i ddunit-nsen. Daymen nesɛa inebgi n lḥerma-nneɣ, inebgi n lḥerma i tikkelt nniḍen, yerna d amecwar i d-nebda i ledwar iɛeddan, ad nkemmel ncallah. Ccix Buɛlam Ǧuhri, merḥba yes-k. Allah ibarek fik. Duktur Buɛlam Ǧuhri, makken teḥṣam aytmaten-nneɣ, yesɣaray i tesdawit n Bgayet. Ad nkemmel s walni aneggaru, ɣef tisebbiwin i yettaǧǧan Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettsemmiḥ i yiwen ad irẓ Remḍan yerna ur t-yettkellif ɣef wayen. Nebda-d kra n tsebbiwin, ma d akka ad tkemmleḍ, ncallah, nebda-d akken iɛeddan. Ncallah, bismillah, wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. Idan, ayen i yellan, yeɛni, d liḥalat ttɛeddayent ɣef umdan, semḥent-as i ccreɛ i wakken-nni ad yečč, yeɛni ad irẓ Remḍan. Llant tidak i yellan ferḍent fell-as ad yečč, llant tidak iṭnin i s-isemḥen i wakken ad yečč, ǧǧant-it ad yextar. Yebɣa ad yuẓam, ncallah yewweḍ, yebɣa ad yečč, mesmuḥ. Ad nezwir i tidak-nni yellan lazem ad yečč. Tamenzut, yeɛni, d lḥaǧa i yellan, yeɛni, teɛna tameṭṭut. Nuzul dam lḥayḍ aw dam nnifas. Tayi yewjeb fell-as ad tečč. Walu kan tuẓam, mazal matalan azgen ssaɛa, ad d-nini matalan, ara yedden, yeɛni, lmeɣreb, lazem ad terẓ-it. Xaṭer, yeɛni, akken kan i s-d-wwḍen idammen, yeɛni, fa ad teɛlem belli yerreẓ Remḍan-ines, wa ad tečč-it, yeɛni, lɛudr-ayi mujib. Yella win ara yilin mtafaqen fell-as, yeɛni, l'aṭebba ẓran-t, yesɛa ṭṭbib, yettaggaden Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛlem d acu d ddin, yeɛlem belli ṣṣiyam i lɛebd-ayi iḍurr-it, yezmer ad s-d-yawi lmaḍerra d tameqqrant, u yezmer ad t-yessaweḍ, yeɛni, ɣer lmut. Wayi lazem ad yečč. Aɛdar mujiba lil fiṭr. Win ara yilin d lɛebd daɣen ameqqran, teǧǧa-t tezmert. Walu kan ur yesɛi ara lehlak. Walakin ur yezmir ara ad yeqqim 13, 14, 15 n saɛa, 16 n saɛa, abadan, yeɛni, lǧetta-ines ur tezmir ara ad testeḥmel, yeɛni, annect-ayi. Fa walu kan, rubbama lla lɛebd yili d ameqqran, tamɣart niɣ d tamɣart, yeɛni, walu kan ṣṣiyam n ccetwa ur s-izemmer ara. Walu kan. Matalan, yezmir ad yeqqim, matalan, 8 swayeɛ, niɣ 9 swayeɛ, netta bla ma yečča, niɣ yeswa, neɣ, matalan, yeswa ddwa, ila axirih, wayi daɣen, yeɛni, d lferḍ fell-as i wakken-nni ad yečč. D lɛebd ara yilin mazal ɛad daɣen ur yezmir ara ad yuẓam, walu kan yewweḍ sin n lbuluɣ, hada nadir ɛla kulli ḥal, ad yili rubbama d bab n 13, rubbama d bab n 12 n sna, yewweḍ ɣer sin n lbuluɣ, walakin, yeɛni, lɛeqqal, d imawlan-is, d widak ara yilin ẓerren, yeɛni, amek i temmug lǧetta-ines, walan belli fiɛlen ur yezmir ara ad iḥtamel, wa xaṣṣaten ur yezmir ara ad iḥtamel ccher n Remḍan d akemmali. Yezmer, matalan, ad ixayel akka i wass yumayen, u ad yesteɛfu, ad ixayel i wass yumayen, ad yesteɛfu, fa dayi lafḍel yufṭir, u ncallah, yeɛni, xaṣṣaten asmi ara d-asen, yeɛni, ussan i yellan d igezlanen, ad irr, yeɛni, ussan-ines, ma yella yewweḍ sin n lbuluɣ, wamma aqcic ameẓyan, ur t-nettkellif ara, ḥaca ma d ayen yebɣa ad ikellef iman-is, wa t-nɛass mliḥ, ma yella, yeɛni, ur t-iṭurra ara ṣṣiyam-nni. I wagi i iferḍen ɣef warraw-nsen direct, ilaq ad tuẓum am warraw n lǧiran, aqam la, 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 wayi acu nnaṣiḥa, acu Subḥan Allah, wayi ur iǧuz ara ad ikellef yiwen, win i yellan ur tefriḍ ara fell-as lḥaǧa. Yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iẓra yiwen iẓum, iqqim i yiṭij, ibedd s ubaddid i yiṭij, itqelqal tuzal. Yenna-yas: "Acu ixeddem tura wayen i yiṭij?" Nnan-as: "Ixdem lweɛd i Sidi Ṛebbi, ad iẓum, wa ad ibedd s ubaddid, wa ad yeqqim i yiṭij." Yenna-yas: "Muruhu falyajlis walyastadil aw liyufṭir." Yenna-yas, ur ikellef ara Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala s wayen ara d-yesnulfa yiwen, ikellef-aɣ Ṛebbi s wayen i d-icerreɛ nettan. Nekkini neɛlem belli ṣṣabi, حتى يحتلم. Ur t-ikellef ara Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Iwacu ara t-nkellef? Tura ma yella d tin n temɛiwna, nezmer ḥetta ad s-nɛel tiḥila, mačči lazem ḥaca ma d lmeɣreb. Ma yella nufa-t yezmer ad s-nkemmel alamma d lmeɣreb, walakin s tɛessast d tameqqrant, tikkelt i ddurt, tikkelt, walakin widak ara iḥettmen ɣef bab n 8 snin, 9 snin, rubbama 10 snin, u xaṣṣatan deg ṣṣif akka-ya, i wakken ad iẓum ccher d akemmali, ixuṣṣ-iten lfiqh, wala rubbama ad ḍurren mmi-tsen, wa ten-iḥaseb Ṛebbi, wa s-yini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, akken i s-yenna win i d-nenna deg lḥiṣṣa-nni iɛeddan a ccix, قتلوه قاتلهم الله. Nɣan-t. Nɣan-t. Ad ken-issenger Ṛebbi. Voilà, akken ini-as nɣan-t, ad ten-issenger Ṛebbi, ncallah. Yeɛni dɛa fell-asen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الأعذار المبيحة. Asmi ara yili lɛebd d amuṭin, walakin nnan-as-d belli tzemreḍ ad tẓummeḍ, yesɛa lxetyar, ad iẓumm neɣ ad yečč. Asmi ara yili lɛebd d amsafer, iɛedda ssfer-ines, yeɛni lmasafa n 85 kilu, akka i d-neqqar tura lmasafa n zzman-nneɣ, u xaṣṣatan ma yella yufa lmacaqqa, ɛla kulli ḥal. Ma yella ur yufi ara lmacaqqa, fa lafḍel ad iẓam, yeɛni ad iẓum axir-is. Iwacu? Bac yestecɛir lɛibada deg lweqt deg wacu i ttẓummun lɣaci, yezmer lḥal ad iɛeddez mliḥ mbeɛd mi ara iɛeddi Remḍan i wakken ad yerr, yeɛni, ṣṣiyam-ines. Wa kadalika tameṭṭut ara yilin s tadist, d tmeṭṭut ara yilin tessuṭuṭ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: وضع الله عز وجل عن المسافر نصف الصلاة والصيام. Yessers-as Ṛebbi i umsafer ṣṣiyam, akken i s-yessers azgen n tẓallit, neɣ-as tteqṣir, yeɛni. ووضع عن الحامل والمرضع الصوم. Yesseɣli-yas Ṛebbi i tmeṭṭut ara yilin s tadist, deg wass amenzu arma d ayen d ass deg wacu ara taru. Aggur amenzu, wis sin, waḥid d tinna yellan tessuṭuṭ. Tayi daɣen tameṭṭut ara yilin tessuṭuṭ, mazal aṭufan-ines, yeɛni yeḥwaǧ-itt kada ila axir, i wakken ur teṭṭurra ara aṭufan-nni, ur teṭṭurra ara daɣen-nni leɛmer-is, xaṭer tuḥdac, xaṣṣatan ssawa'il akka, d aman, d leḥwayeǧ, les tisanes, et cetera. Fa liḥala-yi ad teǧǧ daɣen deg ccreɛ, yeɛni deg ḍḍeɛf, وبالتالي kra win yellan d ḍḍaɛif, yeɛni atan irfed-as Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala lḥaṛeǧ, وبالتالي tameṭṭut asmi ara tili tessuṭuṭ, neɣ tameṭṭut s tadist, widak i mubaḥ i wakken-nni ad ččen. وكذلك rnan-d lɛulama, a ccix, lɛebd ara yilin ixeddem ɛamal caq, walakin bifetwa. Bifetwa, mačči netta ara Am fetwa n Ccix Ḥemmani. بارك الله فيك, ixeddamen lḥeǧǧa. Tayi lazem-as lfetwa, mačči d lɛebd ara d-yeftun i yiman-is. Waynama ad iɛreḍ lḥala-ines ɣef lɛuqqal, ɣef ahl ddikr, wa d Ccix Ḥmed Ḥemmani. Cfiɣ a ccix, lmultaqa lfikr lislami xedmen deg Ɛennaba, ruḥen-d lmacayix, min baynihim Ccix Lbuṭi, ad t-yerḥem Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, walan, yeɛni, ḍḍuruf, lfetwa, بارك الله, walan mliḥ, yeɛni, ḍḍuruf n win ara ixeddmen zdat n lfur à 1000 degrés, neɣ tikwal à 3000 degrés, ɛelmen belli ur yezmir ara ad yeṣber ɣef waman walu kan azgen n ssaɛa. Subḥan Allah. Fa ida bih ftan-d, nnan-d belli wayi ad yečč, wa mačči kan mubaḥ, yezmer lḥal ad yaweḍ ɣer lḥal anda yili d lferḍ fell-as ad yečč, bac ur yeṭṭurra ara leɛmer-is, asmi ara yesɛu, ncallah, rraḥa-ines ad yettarra ciṭuḥ ciṭuḥ. Tagi, ayen yeɛnan leɛdar. Ayen yettaǧǧan yiwen ad yerẓ Remḍan, yenna Ṛebbi semmeḥ-as, ncallah. Ncallah. Tura ad naweḍ acu i yessefsaden Remḍan, tuẓumi. Acu i iɛeṭṭlen ttwab-is yerna isawi-d deffir-is. Tamsalt n ttwab, mi d-tebdert ttwab a ccix, tella, llant وكأنه مبطلات معنوية، مفسدات معنوية. Llant lmufsidat lmaddiya i yettruẓun Remḍan, ad iḥettem fell-ak ad t-id-terreḍ mbeɛd, wala rubbama ad terreḍ ad k-yesbabbi, yeɛni, takeffart iẓẓayen. Walakin llant kra n lmufṭirat lmeɛnawiya, a ccix, ur k-yettḥettim ara ad terreḍ, yettwaḥseb-ak am akken tẓummeḍ, walakin ɣer taggara, akken i s-qqaren, tacekkart iqerṣen. Tamuẓiṭ n yiflan akken s wadda, akka, neɣ win i d-ttagmen s uɣerbal. Twalam, ad iruḥ ɣer tala, ad yagem s uɣerbal, ma d-yawi kra s axxam, ur d-yettabba ara. فلذلك المفطرات, neɣ المفسدات المعنوية, d ayen illan ikkel d lmaɛaṣi ara yexdem yiwen deg wass-nni n ṣṣiyam. D cchadat ẓẓur, ad iskaddeb i sselɛa mi ara tt-yezzenz, d lɣiba, d nnamima, d rregmat, d asibbi, إلى آخره. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يصخب ولا يرفث ولا يفسق، وإن سابه أحد أو شتمه فليقل إني صائم، إني صائم. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Acḥal n widak iẓummen, ɣer taggara ur wwin ara lajer maḍi Yeɛni sluẓen tiɛebṭatin-nsen. Laẓ d fad, d aya kan. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا yebder-d yiwet lmeɛṣiya من المعاصي, yellan من الكبائر, هي شهادة الزور. لأنه الرسول صلى الله عليه وسلم yiwen ubrid شهادة الزور yerqem-itt tis tlata. Yenna-d الشرك بالله, umbeɛd nnan-as tis tnin, d acu i yellan a ccix, yenna-yas d timgerḍt, yeɛni بغير حق. Umbeɛd nnan-as tis tlata, d acu i yellan, iɛedda iqeɛɛed-d akka iman-is Nnbi صلى الله عليه وسلم, ihedder-is ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور. Armi yettɛawad-itt-id armi yuɣal wudem-is d azeggaɣ. Xelɛen. Yessexleɛ-iten f شهادة الزور. ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة، yegguma ad yeḥbes Nnbi صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Bac ad neɛlem ay atmaten belli lɛibadat mačči d ccekliyat. Lɛibadat d lmeɛna-nni ara tabba, d lɛubudiyya-nni ara tesɛuḍ i Rebbi, d lxucuɛ, d lmuraqaba i Rebbi lɛalamin, d ṣṣfu n nniya gar-ak d Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, u ad tettɛassaḍ belli ad tebɣuḍ ad twenɛeḍ, ad tessaliḍ lɛamal-inek ṭṭeyyeb. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Mačči ad s-teṭṭeyyereḍ ṣṣiyam yeččur d lwesx. Allez, ax, yeɛni, وكأنه mi yefreḍ kan i k-t-id-xedmeɣ, wamma lukan ur yettḥasab ara fell-as. Wallah, ur k-t-id-ẓummeɣ d ilaq. La, ad tḥubbeḍ, yeɛni, ṭṭaɛa-agi, u ad tḥerzeḍ-tt, u ad tceyɛeḍ akken d tazedyant, ur txeddmeḍ ara lmaɛaṣi, in ca Allah, qadr lmustaṭaɛ, ad ibeɛɛed yiwen, yeɛni, ɣef lmaɛaṣi, ad irebbi iman-is. Win ur neǧǧi ara ẓẓur, d lxedma s ẓẓur, lexdami n ukellaḥ, d lekdeb, d tixuddɛt merra, yenna-ak wayi ur yeḥdaǧ ara Rebbi lɛalamin llaẓ-ines, lwaḥid ffad-ines. Tidak-agi mufsidat meɛnawiya, sruḥayent lajer n bnadem. Rnu-yas ɣer ɣur-s akka kra n lmekruhat, a ccix, ara d-nehder akka-ya. Lmekruhat, ad igen yiwen aṭas deg wass-is, ad ihedder kalam fariɣ, ad irr ass-is-ines ikkel, rubbama d tḥewwis d aferrej n tilivizyu kan bla lmeɛna. A ccix, am widak i yettgallan deg imawlan-nsen, ad yeṭṭes ar ṣṣḥur, ad ḥader ad tesker yiwet dqiqa qbel ma. Sker-t-id azgen ssaɛa qbel lmeɣreb. Wigi, la, la. لا حول ولا قوة إلا بالله. Lukan ad yawi ṭṭes-is kamel yekmel, ad naf lḥukm d ayṭni, d wayṭnin, yeɛni, yewweḍ ɣer lifṭar, yeɛni. Fa tella tamsalt iṭnin, matalan, الإسراف في المباحات-ayi, llaɛib, ad iferrej tilivizyu, rrawayeḥ xilla, lmakiyaj i tmeṭṭut, yeɛni, ila ɣir dalik, ur d-neqqar ara yiwet, matalan, ssenqasen deg laǧer. Umbeɛd, ta tessenqes, ta tessenqes, ta tessenqes, ɣer taggara n wass, yezmer lḥal ad truḥeḍ, yeɛni, ad iruḥ ṣṣyam-ik d ilem, ur yewwi yid-s, yeɛni, acemma n laǧer. Ad nuɣal, ncallah, a ccix, ɣer tidak yessefsaden. Sin n lenwaɛ i yellan, a ccix. Tella lḥaǧa i yessefsaden ṣṣiyam n bnadem, tewjeb fell-as tkeffart lwaḥi d lqeṭyan n wass-nni. Tella lḥaǧa yeṭnin i s-yessefsaden ṣṣiyam-ines d lqaḍa kan, ulac yeɛni takeffart. Ad nezwir deg wayen illan yessewjab takeffart lwaḥi d lqeṭyan n wass-nni, deg acu i yerẓa akkenni Remḍan. Ad ittɛeddi yiwen ɣef txatemt n Remḍan. Ad iruḥ mebla lɛuder. Mebla lɛuder. Ad yečč. Akka. Istixfaf. Istixfafen bi Ramaḍan, niɣ ifqeɛ ɣef Rebbi, neɣ ɛelmeɣ-as ikamek, kada. Ad iruḥ ad yečč, ad isew, u netta yeɛni yeɛlem s wannect-a, mačči d ssihwan i yesha, u yeɛlem belli atan deg Remḍan, wa yettɛeddi ɣef txatemt n Remḍan. Qaḍa wa keffara. Ad yettɛeddi ɣef txatemt n Remḍan s lǧimaɛ. Waḥid d zzawǧa. Deg uzal. Wamma deg yiḍ, Rebbi subḥanahu wa taɛala iǧewwez-it. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. D Leqran i d-inezzel Rebbi ɣef wannect-a. Wa tella tamsalt tis tlata, الاستمناء, a ccix. Yeɛni ad iqḍu yiwen ccehwa, walu kan gar-as d yiman-is, arma yewweḍ yeɛni ɣer ddaraja tameqqrant n ccehwa, wala rubbama ad yili yeɛni zzi-s yeɛni taḥewwulat i lǧetta-ines ila ɣir dalik, منها تدفق المني، fa annect-a يوجب القضاء ويوجب الكفارة عند كثير من علماء، خاصة علماء العصر nneɣ yeɛni. وكذلك tella tamsalt iṭnin ara yilin yeɛni توجب القضاء والكفارة, d win ara yetɛemmden, ḥacakum, yeɛni ḥaca qedrkum, ḥacak a ccix, iriran. D netta ara yetsebbeben deg yiriran-nni. D netta ara ten-id-yessufɣen. Umbeɛd, ur yettsebbib wara. U yerna ad s-qqlen ciṭuḥ. Tura ma yella tsebbeb-d zzi-sen, iṭeyyer-iten-id kan akka-yi, ur s-yeqqil acemma, d ayi ireẓ Remḍan-ines, walakin ad s-ikemmel arma d lmeɣreb, wa ad iruḥ, yeɛni, ad t-yerr mbeɛd Ramaḍan. Walakin ma yella yettsebbeb, d netta i d-yerran, umbeɛd yeqqel-as, yeɛni, wannect-nni, ciṭuḥ yeqqel-as ɣer daxel n tɛebbuḍt-is, d ayi i tewjeb fell-as lqaḍa, lwaḥid d tkeffart. Teqqim tamsalt iṭrin a ccix daɣen, mtafaqen fell-as lɛulama n lɛaṣer-nneɣ, lḥemdulillah. Lmaǧamiɛ lfiqhiyya, sawa i Lazhar, sawa i mejmeɛ rabiṭat lɛalem lislami, neɣ munaḍḍamat lmu'tamar lislami, neɣ ḥetta lmejmeɛ lfiqhi, yeɛni lujnat lifta i lmamlaka lɛarabiya ssaɛudiya, mtafaqen rebɛa lmajamiɛ-ayi ikkel belli ayen icudden merra ɣer ttedxin d ttebɣ, d ccemma, d ccica, d lkat, lwaḥi d ttedxin. D rebɛa n leḥwayeǧ ay yellan deg zzman-nneɣ, rnu-yas ṭabɛan lmuxeddirat, ur nhedder ara fell-asen, yeɛni lmuxeddirat, tidak-ayi ikkel ttruẓunt Remḍan. Ttruẓunt Remḍan, ma yella yiwen ixdem-itent metɛemmed, mačči d ssihwan. Am wagi kkaten akka refɛen ccemma ya Remḍan. Refɛen ccemma, ya ɣir dalik, annect-agi jebbdent i yidammen mubacaratan, yetbet ɛilmiyan, yeɛni, jebbdent, walidalik déjà ccemma txeddem lehlak n wul. Fa yetbet belli, yeɛni, annect-agi bi ijmaɛ fuqaha lɛaṣer, yettruẓu Remḍan ma yella ixdem-it yiwen metɛemmed. Tura ma yella yiwen iqqim akka ixemm-it, tma yeddem-d agarru, iɣfel, isha belli deg Remḍan i yella, yecɛel-as, umbeɛd yuɣal yemmekta-d ad yeḥbes dinna. Walidalik ncudd awal ɣer temsalt n ssihwan daɣenni, a ccix. Asmi ara yettu lɛebd, yeɣleḍ. Ad yeɣleḍ, yečča. خطأ ونسيان واستكراه. Yerreẓ Remḍan-ines. Fi madhab l-Imam Malik, yerreẓ wa t-yerr. Fi baɛḍ lmadahib luxra, donc ur d-nettsemmi ara, yerreẓ, walakin ikrem-it Rebbi, ur t-ittarra ara. Madhab l-Imam Malik iqqar-ak, lmuhim, ikrem-ik-id Rebbi, walakin, yeɛni ad tkemmleḍ limsak-inek, annect-aya ad t-nṭebbeq i ayen illan d lmustaḥeb, ṣṣiyam lmustaḥeb, wannafila, walmesnun, walakin ayen illan d lferḍ, lferḍ-nni lazem ad t-id-tɛewwḍeḍ. Fa ad ncudd tamsalt ɣer wannect-a, asmi ara yili lɛebd yeɣleḍ, ya imma yeɣleḍ ur yeɛlim ara d Remḍan, neɣ inwa belli d lɛid ass-nni, netta mazal d ass 30 deg Remḍan, neɣ iɣleḍ ɣer lefjer, ur iḥedded ara, neɣ iɣleḍ ɣer lmeɣreb, mazal ɛad ur iddin ara, netta yečča s leɣlaṭ, yeɛni, s leɣlaṭ, neɣ iɣleḍ yeswa, neɣ icɛel-d i ugerru, neɣ yečča, neɣ ila axiri. Asmi ara yili lɣilaṭ, ay atmaten, lazem ad neɛlem belli akken kan ara d-yemmekti umdan i iẓumen, ad yeḥbes din. Walu kan llan aman deg uqemmuc-is, taleqqimt deg uqemmuc-is, ad tt-id-iṭegger, ḥacakum, yeɛni, wa ad ikemmel ṣṣiyam-ines. Ad ikemmel, li'annu ma yella ur ikemmel ara ṣṣiyam-ines, yenna-yas tura rẓiɣ-t. Llan kra n lɛibad akka qqaren, swiɣ, ɛejben-as waman. Ad k-yini tura swiɣ, taruẓi yerreẓ, nekk ad t-rreɣ, ad t-rreɣ, rju meqqar ad sweɣ, meqqar ad qqdeɣ taɛebbuḍt-iw, ad kkseɣ affad. Dayi yuɣal yetɛedda. Yexdem nniya n ttɛeddi ɣef lfariḍa-yi n ṣṣiyam, ɣef txatemt-ayi n Remḍan. Fa idan dayi tefreḍ fell-as tkeffart lwaḥi d lqeṭyan, yeɛni, n wass-nni. Tura newweḍ-d, tesṭuqteḍ awal ɣef tkeffart. Anɛam. D acu-tt tkeffart? Takeffart, a ccix. Takeffart d tin imeḥḥun. Cfiɣ di setti teqqar 300 tkeffart n 60 yum. Ad teḥbes baba-k, ad ixdem ḥaǧa, 300 tkeffart n 60 yum ad txedmeḍ, ayagi ad txedmeḍ. Awalen, yeɛni, ad sen-nerr tajmilt i yijuddayen-nneɣ, tjuddayin-nneɣ, ad sen-nini, ncallah, ur teccrikem ara s Rebbi. Xaṭer llan widak, la, barakallahu fik. Xaṭer yella ɣer ɣur-neɣ, llan widak ur nefhim ara d acu qesden lɣaci, ad k-yini jmaɛ liman. Jamiɛ l-ayman billah, zeɛma ḥeqq Rebbi, wa ḥeqq Lwadud, Rreḥman, Rraḥim, la, 99 deg ismawen i ken-iggul s yis-sen, d wayen jmiɛ liman. Neɣ ad k-tini temɣart, 300 tkeffart n 60 yum. Dayi d nnader, ur s-nettsemmi ara d lḥelf. Walu kan yettban-d am wakken-nni d lḥelf, wa innama d nnader. Belli, yeɛni, ma yella ur ḥeqqeqeɣ ara lamer-ayi, ad ḥeqqeqeɣ wayeḍ. Yeɛni, 300 tkeffart 60 yum, ma ur xdimeɣ ara annect-a, ar d xedmeɣ takeffart-ayi n 60 yum, yeɛni, ad ɣermeɣ fell-as i Sidi Rebbi ɛezza wa jella ṣṣiyam n 60 yum. Ṭabɛan, win i d-yennan akka, tlezm-it ɛla kulli ḥal tkeffart. Illa lqul i d-iqqaren, ma yella ur yezmir ara ad tt-iɛewweḍ, yeɛni, wa ka'annu d lyamin, fa ida bih, nnedr, yezmer yiwen ad t-ixlef, s wacu ara t-yexdem, ad ixdem keffarat lyamin. Yeɛni, iṭɛam 10 masakin aw kiswatuhum, ma yella ur yezmir ara ad iẓum, yeɛni, 3 ayyam. Takeffart d acu-tt a ccix? Ayen s wacu ara temḥuḍ ddnub. D ayen umi qqaren takeffart. Ad mḥuɣ yes-s ddnub-iw. Ddnub, mi ara iɛeddi yiwen ɣef txatemt n Remḍan, i tlata ara s wacu ara yettwakkes. U ddnub d ameqqran. Yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessaweḍ, yeɛni, yiwen n lḥadit yessexlaɛen mliḥ, win ara yettǧerr'en. Mačči lmeɛna-is rju-d, ad t-ččeɣ, umbeɛd wicqa ad xedmeɣ takeffart. La, lazem am akken ɛla ɣefla, umbeɛd teččiḍ, umbeɛd tendemmeḍ yiwet d tindemmit d tameqqrant, umbeɛd iǧɛel-ak Ṛebbi tawwurt. Mačči ad tɛelleḍ tawwurt qbel ad tɛelleḍ, akken i s-nnan tarwa n Sidna Yeɛqub: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. La, ur issezwar ara yiwen, nni-as xaṭer jud ad xedmeɣ lmeɛṣiya, lǧarima, umbeɛd tella-yas tewwurt. Iruḥ-d yiwen ɣer lwaqil Limam Lḥasan Lbeṣri, neɣ d Limam Abu Ḥanifa, Allahu aɛlam, yenna-yas: ma yella iǧuz, ma tella tkeffart i lqatl, a ccix, lqatl, ma yella yesɛa lqatil, yesɛa takeffart, yesɛa ttawba. Yenna-yas: anɛam. Yewweḍ-d wayeḍ-nni, yes'el-d nefs ssu'al, yenna-yas: ma yella lqatil yesɛa ttawba u yesɛa takeffart? Yenna-yas: xaṭi. Umbeɛd ruḥen i sin irgazen-nni, talamid-ines ḥaren. Nnan-as: acu? Yenna-yas, amenzu-nni d-yusan akken, yenna-yas: iban iḥzen, ixdem-itt yakan, ittḥufu tawwurt, itub gar-as d Ṛebbi. Win i d-yusan akken, yenna-yas: walaɣ allen-is amek d tizeggaɣin, yebɣa ad ineɣ, ittḥuf-d tawwurt amek ara ineɣ, mačči tawwurt amek ara s-yeɛfu Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Fa idan, bac ad nnebbeh, yeɛni, atmaten-nneɣ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: winna, yeɛni, ittɛeddan ɣef Remḍan, لم يجزئه صوم الدهر أبدا كله. Yeɛni, walu kan ad iẓum ṭul leɛmer-is, ma yella, yeɛni, yesɛa lǧur'a-yi ɣef lǧarima. Anagar win i d-yuɣalen s ttawba. Kulci, kulci d ttawba. Kulci, kulci d lḥenna. Walu kan takeffart, takeffart-nni ad tɛelleḍ s leḥzen i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad tɛelleḍ min bab ttawba. Mačči awi-d ad xellṣeɣ ddin-inu gar-iyi d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Takeffart tlata. Tella تحرير رقبة مؤمنة, lḥemdulillah, ulac rriq, yeɛni, deg zzman-nneɣ. Tella, yeɛni, إطعام 60 مسكينا, ad testɛameḍ 60, ad tjemɛeḍ 60 lmasakin, ad testɛameḍ, ad sen-txedmeḍ imensi, إلى غير ذلك. Tella صيام شهرين متتابعين. Cehrayen ur t-yegzimeḍ ara gar-asen, anagar ma yella lɛudr qahir wa tkemmleḍ, walakin ma yella tgezmeḍ gar-asen, tuɣaleḍ-d, lazem ad tettɛiwdeḍ s wadda, yeɛni ad tɛiwdeḍ leḥsab s wadda. Nekkni deg lmedheb-nneɣ, a ccix, medheb Limam Malik ɛala ttexyir. Lḥemdulillah. Akken i k-yehwa, tebɣiḍ تحرير رقبة مؤمنة, tebɣiḍ إطعام 60 مسكينا, tebɣiḍ, yeɛni, صيام شهرين متتابعين. Rubbama, ncallah, teqqim tadwilt ad nehḍer leɛdar, yeɛni, lmufṭirat i yellan wejbent lqaḍa faqat, ncallah, ccix. Anɛam. Akka i d-newweḍ ar taggara n nnuba, daymen, axaṭer ddqayeq-agi d-iqqim, ma d abrid ad nkemmel s usefru-nni, ncallah. Allah ibarek. Yerna yecbeḥ mliḥ. Allah ibarek. D ayen ilaq ad d-yuɣal, ncallah, ad t-id-tkemmleḍ. Allah ibarek. Ad d-ɛawdeɣ, ad zid fadlak a ccix-nneɣ. Ad d-ɛawdeɣ taṣeddart tamenzuyt, yeɛni, i d-teqqareḍ: ataya yusa-d Remḍan, ataya yusa-d. Amulla ameggaz n Leqran, ataya yusa-d, yusa-d s ucekker n lxiran, f lmumen inuda-d, ad s-d-ismaray si leḥsan, d ddnub ad t-yerfed, ataya yusa-d. Newweḍ-d ɣer Laylat Lqadr, 27. Iḍ-nni n 27, ifaz di lqima. Tiziri f yal tiɣaltin, terna di lhiba. Ǧibril d lmuluk tiɛzizin ad d-adren ɣer lqaɛa, ad ttemsalamen d lmumnin, tirza n ṛṛeḥma arma d azekka, ataya yusa-d. D aṣfaṭ n yal tidyanin fi tella nndama, lxir deg-s yif 80 d aseggas yerba. D tunṭict n Ṛebbi lɛalamin, yefka-tt i lumma, i wakken ma naweḍ akkin, ad nadef lǧenna s lmumnin merra, ataya yusa-d. Yeslaẓay tiɛebṭatin, yesfaday imawen, akken imdanen ad d-mmektin wid-nni yenḥafen. Ad sen-d-gren tiɣaltin n lemḥibba ilaqen, ad sen-refden tiɛkumin, yes-sen ad ḥussen, d tunṭict ad tt-uqmen, ataya yusa-d. Lukan di nettḥebbir ay atma, ad neɛceq Remḍan, ad yeqqim yid-neɣ i lebda i teɣzi n zzman. Ur ɣ-ittfaraq, ur ɣ-yettaǧǧa, la ngerru-d di leḥzan, mkul ma lɛid i d-yusa, ulawen ttquṭṭuren, f lxiq wa ɣ-iferqen, ataya yusa-d. Asmi ara d-yeqreb lɛid, d zzakat ad tt-nmudd, ur tettarra, ur tettawi-d azal n rebɛa n wammud. Aẓawali ad t-terr d ssaɛid, ad s-tili d afud. Deg uẓummi-k la tessirid, tesserḍaw lwadud, deg ttwab trennu-d, ataya tusa-d. Mi ara lɛid dayen yerza-d, Ṛebbi ad t-neckeṛ. Arraz deg lmumen yettraja-d nnig tẓallit n lefjer. Tiɣri n yidammen tluɛa-d i wakken ad nemẓawar. Yeḥla kra wul aḥessad, aql-aɣ nettemɣafar, cciṭan di lqifar. Ataya yusa-d. Ataya yusa-d, ataya iruḥ. Lxiq da yeǧǧa-d, yid-s yedda iruḥ. Acḥal deg lerbaḥ yubba-d, a Faḍma a Muḥ. D inebgi d afsas yusa-d, d afsas atan iruḥ. Ata yusa-d, ata iruḥ, ata yusa-d, ata iruḥ. Ih, ili-k ihi d amerbuḥ. Ataya yusa-d Remḍan, ataya yusa-d. Amulli ameggaz n Leqran, ataya yusa-d. Yusa-d s ucekkar n lxiran, f lmumen inuda-d. A s-d-ismaray si leḥsan, d ddnub ad t-yerfed. Ataya yusa-d, ataya yusa-d. Ad k-yeɛfu Rebbi. Amin, ncallah. Tamemt. Tamemt. Ɣir s leḥqer. Ncallah ad k-yeḥfeḍ Rebbi. Amin, amin. Yeḥrez-ak. Ad k-yettqi Rebbi, kečči akked lwacul-ik. Amin. Ad k-yeḥfeḍ Rebbi, Lezzayer akk. Ya Rebbi, ncallah, ajmaɛin, ajmaɛin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ncallah ad nemlal, nkemmel, mazal nkemmel nnuba d-iteddun ameslay ɣef Remḍan. Qbel ad nfak nnuba, daymen smekti l'adresse, l'email, tacerɛit@ntv.dz. Bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.